Como es en YouTube, aquí soy yo, el señor Nubio para el canal. Antes que nada los invito a suscribirse, a que le me gusta y vamos a empezar. Aquí como ven, otra vez se ve mi cara y les quiero mostrar unos nuevos slimes. Y les quiero mostrar unos slimes nuevos que tengo y ustedes van a opinar cuál es el slime más bonito que tengo. Y bueno, vamos a empezar. El primer slime nuevo que voy a mostrar es este que es de una luna. Así, la luna amarilla y la estrella azul. Y lo voy a... Es así. Vamos a sacar primero el amarillo. Es así como que... No sé si se estira. Creo que no se estira. Sí, sí se estira. Bueno. Ahora vamos con el azul. Aquí está. Y vean, tiene la forma de estrella. Es un azul muy pequeño. Pero sí se estira, debo admitirlo. Vean. Miren. Ahí me veo yo. Y este sí es bastante genial. Vamos con el otro. Bueno amigos, el segundo slime que les voy a mostrar es este, como que es verde, pero este slime tiene bolitas. Y a mí me gusta mucho porque mírenlo. Está muy... Se siente muy satisfactorio tenerlo en las manos. Vean. Ahí va. A ver, vean, la voy a estirar. En la cámara no sé qué color se vea. Creo que se ve como igual verde, pero más bajito. Vamos a mostrar el otro slime. El otro slime viene en esta bolsita. ¿Recuerdan el otro? Bueno, este slime viene en bolsita. Vamos a sacarlo. Este es el otro slime. Vean, es un azul también genial. Huele rico. Sí se estira. Bueno, casi. Y tengo planeado hacer otro video haciendo un 30 cosas sobre mí para que me conozcas mucho más. Así que si quieres que haga ese video, deja tu like y un buen comentario. Vamos con el número 3. El slime número 3 es este que le cambié, que le puse en un botecito porque venía en una bolsita. Y vean, es este como que naranja. Al principio cuando lo compré era transparente, pero se me ensució porque cada rato se me caía. Está muy genial, véanlo. Tiene como cositas, estrellitas, muchas cosas. Está muy genial. Sí se estira y huele rico. Huele como que a frutas. A ver, me gusta. Escuchen el sonido. Bueno, no se escucha. Bueno, vamos con el siguiente slime. Bueno, el siguiente slime que les voy a mostrar es este de un puerquito azul, muy genial, que ya es nuevo. No, apenas lo compré y no lo he abierto. Y me muero de ganas por saber cómo se siente. Y bueno, lo abrí y huele riquísimo, huele a frutas. A ver. Ah, se estira muy poco. A ver, ya se está estirando un poco más. No, creo que me estafaron. Este slime se rompe cada vez que lo toco. Y bueno, pues ya que dinero gastado. Vamos con el último slime. Este es el último slime, que es de otra luna. Aquí está el otro, para que vean que no les miento. Y bueno, compré dos porque se me hicieron muy geniales. Y vean, se ve genial. Mírenlo. Sí se estira, pero ya se rompió. Este huele como...
muy diferente. Huele algo que nunca más he olido. A ver, vamos a sacar el slime rojo. A ver qué tal. Este huele igual que todos los slimes, normal. Vean, se estira muy poco. Está muy pequeño, me da mucha curiosidad. Vean. Y bueno, amigos, vamos a cerrarlo. Este fue el último slime. Y les quiero decir algo antes de terminar este video. Y bueno, amigos, aquí están los slimes. Y déjenme en la cajita de los comentarios cuál fue su slime favorito. La verdad, a mí todos me encantan. Bien saben que los slimes a mí me fascinan. Y lo que les quería decir era que si dejan su like, haré el video de 30 cosas sobre mí, para que me conozcas un poquito mejor. Y bueno, amigos, ojalá y espero que les haya gustado este video. Dejen su like si así fue. Y bueno, hasta el próximo video, amigos. ¡Los quiero!